Počinjao sam kao mlad lekar ovde sa vozačem u Fići sam, bez tehničara, a evo završio sam i nastavljam radnu karijeru. Vrlo komforno sa iskusnim tehničarima, sa vozilima koji su opremljeni najsavremenijim opremama i aparatima za oživljavanje. Kad je urgentna situacija, samo se usredite da date maksimum sebe. Kad se vratite, kad predate pacijenta, onda nastaje osjećaj odgovornosti, a ujedno kad sve dobro prođe, vrlo ste srećni i ispunjeni. U odnosu na položaj lekara koji su u bolnici, naš posao je daleko teži, odgovorniji, izloženi javnom i viđenju i kritikama, ipak i uvek bi odabrao. Jer kad vam jednom zvuk sirene i adrenalin, kad žurite da nekom pomognete, kad trenutno vidite rezultat svog rada, to se ne može platiti. Ispunjava me, to sam ja, daje mi snagu, zadovoljan sa sobom da sam odabrao pravi posao, odnosno da sam dao sebe u službi za nečije zdravlje. Mislim da je najlepši osjećaj pomoći nekom.